Helo, croeso i'r stream. Oh, that's all I have to say. Be dyn ni heddiw Emrys? Da ni car ymlaen efo Stardew Valley. OBS wedi updateio a mae'r UI yn fucking massive. Seriously, mate. State of your UI. Dyma, professional. Syth i fewn. Syth i fewn. Cnabo fi wan. Cnabo fi byn wan. Straight in. I'r Stardew Valley. Si neud ddoe, si stream bit o gyntaf ddoe, ages. Oedd o'n oce. Owain yn ymuno efo fi am sgwrs. Dwi dal ddim yn hapus efo sut ma ffarm fi. So, big thing dwi'n siŵr yn y stream yma. Hanfodol, da ni yn y stream yma. Mynd. Da ni angen un o hein. Goat's milk, really. So dwi angen bod yn met mowr efo goats fi. That's all I'm doing. Ooh. Tatws. Lot of potatoes. Very good. Lot of potatoes. Dwi am wneud hyn. Dwi am wneud good potatoes fi fanna. Creu hada. Mae bach yn... Mae bob dim bach yn ski-whiff gyda fi. Dy helo i mates fi. Bach yn isol. Okay, done. Cael un ta, am heddiw. Okay. Done. Ah, for fuck's sake, mae goats yn awful. Nath ni ddysgu yn y stream dwytha fod duck eggs yn awesome.
Dwi'n mynd i wneud o man. Be dwi'n mynd i werthu? Di. Bod i mari hannar gyda fi. Mae fama angen sortio de. Cyn. Where do we put the cabbages? Get me some cabbages. That's all I need. No offense, I'm gonna give a shit am Jody. Tulips. Kale. Gas. Don't make a gas starter. Yeah. Chdi, de? Just get some cauliflower on the go. Bach a mess, really. Actually, go mae cash gyda fi. Be am upgradeo Ooh, bydyn. Oh my god, bydyn. Oh, nes i the hardwood, do. Ooh. Nes i hardwood ydi neithio. Finest local hardwood. My hardwood. F off, Demetrius. Ti'n mynd dall? Yeah. Fuck off. Yeah, not llaw. Ffwcio Demetrius. Ffwc mewn ydi o. Ie, not llaw. But actio ddech chi di'r victim. Fucking Robin yn gweithio'n galad o yma.
Ti'n shitio ar fucking gwely hi. Half dozen. Do. Okay, 200 a 500. Cool. Sheeps and pigs. 550, 300. Hwna dwi ffansi. Dwi ffansi hwnna. 550, 300. Dwi angen hwnna da. Oh, it's included. Hwnna dda fyd ta. Dwi angen ceffil. Dim wan. Na. Deluxe ban. 550, 300. Let's get cracking. Dwi lyfio eisiau coed yma man. Realistically, cerig man dwi angen. Can I just build the bombs? Oh, secret notes ma. Eitha fi, e? Efo'r gesio ma. Oh. Mae'n fod i mixio fel hyn, dim otch. Dwi'n awful use o
And like grass starter. Potato köper jag. Ja. 1% i emerald. Oh my god. Nej, det var det. Steven. Bara deg i fi. Coed. Ooh. Yeah, 550. Steven onto. Dwi'n esbonach. Hei, Mary Richard. Gweithio ti'n cadw'n iawn. Gweithio. Di, hwn di ffarm fi ddim yn offendio chdi. Na fel Na fel Diolch. Ooh. Money. So funny. Dwi'n dechrau rhedeg allan o berries. Na, hynny dwi'n neud nesaf. Na, mwysio beth yna. Hwna fel sap. Dwi angen ffordd. Dwi angen tyclus. Ww, dwi cod o fanna fyd. Oce, eisiau hofio fanna. Fine.
cash. Oat milk. Oh my god, dwi'n gallu wylio. Yna nuts. Oh well. God. Oh, I'm a mess. Gwylio fi. Dim hwnna. Fucking dal yn bwrw. What the hell? Na fel la. Fel la. Rybys o fyna. Be dwi'n tynnu? Be dwi'n tynnu? Fel la. Oh my god, large goat's milk. Large goat's milk. It's happening. It's happening. Oh. Get this done now. Get this done. Give me my greenhouse.
Yes. Yes. Wow. Wow. Hold on, man. Shit, eel. Yeah. Daar is er al. Gewoon die in de. Red cabbage. The fuck look at red cabbage. Okay, let's go. Jody. Nah. Emily. Take this diamond. Sut dwi'n... Sut dwi'n neud y dau... Ola. Basta. 550 wood. It's gonna be 523. 27 wood. Rabbits. Auto feed system. Dwi'n hyn, barod yn do. Na, dwi ddim na do. Sheeps. Yeah. No? What? Yes! Ti'n gwybod be? Am hynna dde. Efo, ghost sheets i chdi. Cos mae gwr chdi yn nons. Na, di ddim yn nons. Mae'n stupid, tydi. Mae o yn... Ddim yn edmygu chdi. Dwi'n edmygu chdi. Lle dwi heb di bod ys ages. Ydy'r... Lan y môr. Ar lan y môr. Ar lan y môr. Ar lili dynion. Be ti isio? Be ti isio?
Ai lawr i'r maint. O, chdi di weirdos yn gwerthu... speedrunners yn hynna, yndi. Dwi o speedrunners yn hynna. Iawn, cash, dwi siwan i prynu 2 mochyn a 2 dafad. Na dwi eisiau. Oh my god. Oi. Oh, dwi'n disgwyl bod dim tyfu fan. That's what I'm gonna do. Yes. Gwerthu absolutely bob dim fel garlleg. Woo, big changes. Let's go. Oh, shit, yeah, AML. Whoa. What bid here? Big money. Big investment, big money. Ooh, Splinter. So ddim wedi cadw chdi. Wyth di? Mel. Iawn ta.
Be dwi'n neud yn y greenhouse? Fel... Yn fyna? Beth ddim yn fi? Yma. Fi ail-bildio mic cam fi, am eiliad. No! Iawn ta. Google o. Greenhouse Stardew Valley. O, hynna. Hynna. Absolutely hynna. Dwi angen... Un efo coedan. Yn 6 o hynny. Ydw i efo 6? Let's have a look. Dwi efo 4. Okay, dim diwedd y byd. Dim diwedd y byd. A yn fama, dwi eisiau tyfu quality apple tree. Starfruit. Fi rare seed. Hwna. Hwna. Deluxe. Dwi eisiau de. Hwna, dwi eisiau. Shit, yma chdi. Okay. Ah, dwi ddim efo battery pack. Be? Don't care. Be dwi efo? Apple seedling dwi efo. So, ydw i'n cael ei coedan yn yma? Fyna. Wedyn. So... Hynna dwi eisiau chdi. 1, 2. Fyna. Ie? 1, 2. A wedyn y fama. 1, 2. Y fama. 1, 2. Wedyn fama. So lle oedd o ddim yn ideal o dde. 3, 4, 5. Na fel e. Stuff. Fel e? Okay. Should be fine.
cactus. Cactuses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Emma. One, two, four. Right, nes ti cynnal fel am wan. Dwi angen apple tea. Dwi angen un o bob un lleill. Sgynna fi ddim gyda cash hynna. Unmilled rice. Haven't got time for unmilled rice today, de. Mae busnes gwair fe yn poeni fi. O de. Paidwch y bita gwair allan. Gad y dyfu. Fuck sex. O de. Os. Dwi'n meddwl dal ar. O, Robin yma yn neud upgrade hanfodol i fi. Bydd hwn efo auto-feeder wedyn. Swear gyd i eir mynd i fynd ag ymwysio. Don't give a shit. Gadael bod dim tyfu'n fama. O, mae'n dim uchaf. No! Dwi'n meddwl am hynna. Y Pierre di cael dim uchaf. Na, dwi'n trech di nôl. Be nes di hynna? Nes di hynna? Ada. Corn seeds. Continues. Ooh. Okay. Okay. Be? Hynna dwi eisiau, ie. Hela. So mae gynnu fi... Gered. Fi... Mysio chdi. Mysio chdi benna chwaith. Un fel corn. Corn yn good idea, da.
Almost. Hwn yn game changer. So ddim ffordd arall o gwmpas i. Oh, shit. Mae'n iawn. Mae'n iawn. Okay, so... It's the 24. 24. Okay. Berries, dwi angen. Dwi angen rhyw fath o berry seeds. Wedyn. Shit. This is some fucking milking not getting churned yma. Ach, cadwraeth. Let's go. No! Okay. Fydd hyn. Rhyw fath o grastat os y boi o'n. Deg ffiber i grastat o. What? Highway robbery.
That's not getting done there. Dyn di bit o gwair yn barod. Oh my god, seriously. Bon o'i dim lle ydyn nhw, really. Dude. Cysgu a fi. Big money. Big artisan money. Mae'n anodd disgrifio faint y game changer ydy'r greenhouse. O, oce. So, dwi'n meddwl bob dim jyst tyfu yma. Dwi eisiau torri hwn. Shit, di am yn cael... No! Dwi di... Shit. So bet, mae'n iawn. Bin. Dwi'n yn bin. Chest. Dwi di wneud cock-up llwyr yma. Na fe, dwi'n siarad. Gyrru chdi hwnna, please, dwi'n gyrru chdi hwnna. Wff. Oce, mae'n... Na. Dwi'n filan. Dwi'n filan am hyn fan'na. Ond, should be fine. Os na i wneud hynna. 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 Iawn. Neu coed o'n. Dwi eisiau ffeindio ffordd o Emily prodi fi fyd. Okay, mae gennym fi Apple Tree.
Na, F off. Moet ik echt niet iets is. Oké. Dwi angen. Oh my god, fi'n ddryd. Angen cherry. Angen apricot. Orange. Peach. Pomegranate. Dwi efo apple. Okay. Faint y gap dwi isio. Fanna. Dwi'n mwyn cael ei fanna. Fanna? Mm. Ti fanna? God. Gap between fruit trees. Stardew Valley. A 3x3. Okay, be mae'n action. Yeah. Gap o ddau rhwng y boes. Okay, mae'n neud sens. Fanna. Un y fanna. Un y fanna. Ie? Yeah? Yn neud sens? A wedyn... So, na chdi gap o fanna. Hwn yn mynd i fama. O. Fanna. Ddylai hynna fod ddigon. Efo, 3 saplings on the go. Just gwerthu bod dim heddiw i fi cael prynu stwff fory. No! Oh, that's bad. That's bad. That is shit. That is very shit.
Oh no. Det angen hinja där. Där shit. Kant. Literally talu pres i ffwrdd hwnna. Dwi literally yn talu pres i ffwrdd. Ooh. So hwn yn pointless. Gered, gered, gered. 5. Okay, mae hwnna'n tyfu, hwnna'n slit fynd o'n gwybod. O, dwi talwyd y ffiber i ffwrdd o. No! Bastards. Fucking bastards. Oh, hwn o auto hopper. Yes! Okay. About. Build me some walls.
No! Dwi fod efo getia. Okay. Dwi angen cash. Sgynna fi rhyw fath o berries o yma? No. Okay, nôl i dysgu. Da, mae'r goats cheese yn safio fi. Ww, gallu bod dim. Okay. Okay. Sut? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Google 9 Hearts Stardew Valley. Gonna bouquet. Okay. Oh, egg festival eto. Ugh. Na, ce, ffrang, ffrang.
Ooh, okay. So. Ooh, mi'n ddrud fyd. Okay, watch that. Pimp. So 1, 2, 3, 4, 5, 10. I'll take 2 of them. Ooh, dwi angen Dorado. Hwna de. Ydw i angen Dorado. Na, dw. Ooh, chyd. Dau. O, 700 yr un. Rhywbeth. Ooh, ti'n beth lle fa ma? Fel hyn. What? A dwi'n cael... Ach. Na, ci. O? Constantly. Is i'n hofio... Dwi angen cash. Yes. Wish me luck, guys. Dwi'n mynd i reid bouquet i Emily. Don't judge me. Don't judge me. Dwi'n scary. Oh, big smile on her face. Done the deed. Done the deed. O, mae reit handi.
I'll just. Be di'r llyfrau yma? Be dwi'n wedi bod efo yma ys dipyn? Mae'n bod dim bach drytach yndi? Okay. Dwi'n wedi bod yn y mines ages. A stop ei clai i fi! Yn y parents sy'n... Be sy'n fanna? Dwi'n? Okay. Ti'n ddeitha fi fan? Ydy... Okay. Dwi'n wedi cael... Do. Okay. Let's give this guy a whirl. Ydw dwi'n... I'm gwybod chi'n gallu na. Ah. Okay. Oh, pa di na... Okay. That's a press him. Dwi'n bod at chdi'n barod do. Pryd yn sio.
Okay. Okay. Okay, dwi fod yn neis. Oh. Bang, bang. Okay, da. We've got grass starter on with it. Yn tyfu gwair. ASAP, really. It should be fine. Ella hwn fydd un y streams ola Stardew Valley fi. Ella. So beth dwi'n mynd o? Okay. Oh my god. So beth fan'na? Canberry. We call it quits yna fi, dwi'n meddwl. Na just un scout. Ooh, swe. Girlfriend! Dwi efo girlfriend. No big deal. Dwi just efo girlfriend. Emily ydi girlfriend fi. No big deal. Mae just yn girlfriend fi. A gawn ni weld sut mae'r perthynas yna yn mynd tro nesa. Diolch i neb wrth gwachod. Os ydych chi'n gwachod ar y fod, diolch yn fawr am gwachod yn y fod. Ond dim yna pan dwi'n neud yn oce. I do it for the love. I do it for the love of the game. Yeah, so ella na i chwarae beth gwahanol stream nesa. A dod nôl at hwn bob un y hyn. Dwi'n joio fo. Dwi'n y bit o'r gem nhw fan, lle mae jyst yn bach yn samey, lle. Enwedig os yna neb yn y chat yn siarad, lle. Yeah, okay. Goodbye.